A my przechodzimy do następnej walki gali Silesian MMA 7. Walka na zasadach MMA, walka zawodowa w kategorii wagowej 77 kg. Sponsorem tego pojedynku Miwo Transport. Do narożnika niebieskiego zapraszam 30-letniego reprezentanta Shark Top Team Bytom oraz Spartan Chorzów. Zawodnik mierzący 180 cm, ważący 76 kg i 300 gramów. Przed Państwem Michał Szydłowski! Do klatki Silesian MMA wchodzi Michał Szydłowski! A naprzeciwko niego w narożniku żółtym już za chwilę pojawi się 31-latek reprezentujący Centrum Sportu Rekreacji Agatsu. Zawodnik mierzący 170 cm, ważący 75 kg i 700 gramów. Oto przed Państwem Dawid Siwek! Otwieram oczy, idę, widzę na 1 metr skoszona trawa, nudny dzień. Chyba po drodze minę stary znajomy brzeg. Za chwilę mamy spotkać się. Podaj rękę szybko, podaj, nie dam rady w kilku słowach, wiesz. Szkoda czasu, noc nie młoda, musisz wiedzieć, że ja ciebie też. Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. 77 kg po stronie Michała Szydłowskiego i Dawida Siwka. Bardziej doświadczony Michał Szydłowski, bo 9 walk zawodowych na jego koncie. Natomiast u Dawida Siwka jest to tylko jedna walka. Na pewno to doświadczenie będzie miało tutaj ogromny wpływ na przebieg tego pojedynku. Wiek podobny, bo oboje panowie 30-31 lat. Michał Szydłowski reprezentant Shark Top Team Bytom, a natomiast Dawid Siwek Centrum Sportu Rekreacji Agatsu.
Dawida Siwka już mieliśmy przyjemność oglądać tutaj na gali Silesian MMA. Bodajże chyba to była formuła semi-pro z tego co kojarzę. Pamiętam jego pojedynek, że kupę serducha zostawił w tym pojedynku. Sędzią głównym tego pojedynku Piotr Jarosz. Michał Szydłowski, zawodnik, którego ja osobiście bardzo lubię obserwować. No, długo go nie było, ponieważ jest to zawodnik, który pamiętam, kiedy rozpoczynał swoją karierę zawodową. Prezentował bardzo efektowny styl. No, myślę, że ten styl pozostał. Z tego co kojarzę, to Michał skupił się na startach w formule BJJ i grapplingu. Tam dużo osiągnięć. No i dlatego teraz od razu, kiedy jego przeciwnik zaatakował ciosami, przenosi walkę do parteru, ma już półgardę. Z dużą łatwością obalił swojego przeciwnika. No można powiedzieć, że sam Dawid wbiegł mu w to obalenie, bo Tak. bardzo chciał szybko dobrać się do głowy Michała Dawid. No i bardzo skrzętnie to wykorzystał. Kontrola pozycji. Dawid tutaj próbuje wymusić pasywność, żeby sędzia podniósł walkę do góry, ale Michał cały czas będzie tutaj pewnie aktywny, jest mu na rękę ta pozycja. Bardzo dużo osiągnięć w zawodach grapplingowych, już tutaj potworne łokcie spadają na głowę Dawida, ale widać, że nie jest tutaj gafa, jeśli chodzi o parter, bo próbuje nam tutaj zaatakować nogę Michała. Ale Troszeczkę widać, mu że- ugrzązła ręka pod udem. No, gdzieś Ale poluje na tą tam. nogę, ale też widać, że Michał jest tutaj zawodnikiem silniejszym fizycznie. Dużo więcej, o kilogram więcej wniósł na wagę Michał Szydłowski od Dawida Siwka, więc to na pewno, jeśli chodzi teraz, na pewno ma to większe znaczenie. Potworne te ciosy i potworne te łokcie, które przypomnijmy są dozwolone w formule pro zawodowej. Nie mogliśmy ich obserwować w tych wcześniejszych walkach, a myślę, że też by się przydały, szczególnie w tej drugiej walce, kiedy było między Oskarem a Szymonem, gdzie tam było, Krzysztofem a Szymonem, gdzie było tam dużo tego właśnie parteru. Tamte łokcie by zdecydowanie Bardziej się sprawdziły. bardziej się sprawdziły. No tutaj widzimy, że na tą chwilę Dawid Siwek odzyskał gardę, ale już bardzo szybko Michał przechodzi. Wpina jedną nogę, wpina drugą nogę i To się będzie... może bardzo szybko zakończyć. Mamy rękę pod szyją. Czy to będzie koniec, rozjechane biodra i mamy koniec tego pojedynku. Tak jak mówiliśmy, wiele startów w zawodach grapplingowych, wiele zwycięstw na tej płaszczyźnie. No i przenosi nam to klatki Silesian MMA. Bardzo szybkie zwycięstwo przez poddanie. Brawo! Bardzo mądrze taktycznie rozegrał to Michał Szydłowski. Obalił swojego przeciwnika, zdobył pozycję u góry, po czym kroczek po kroczku zdobywał coraz lepszą pozycję, kiedy zdobył plecy, udusił swojego przeciwnika. Nie spieszył się z tym Michał Szydłowski, czekał na błędy, które popełni Dawid z dołu. Próbował też tam, miał swój moment, próbował zaatakować nogę. No ale nie te numery na Michała, bardzo dobrze to obronił i zakończył po swojemu walkę. No i teraz oficjalny werdykt. A walkę tę przez duszenie za pleców wygrywa Michał Szydłowski! We're sorry. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Michał, czy tak przewidziałeś tą walkę? Powiem szczerze, że nastawiałem się na 3 po 5. Fajnie, że udało się w pierwszej. Jestem cały i zdrowy, chyba nic mi nie ma. Dlatego chciałbym tylko przypomnieć
Jutro u nas w klubie mamy sparingi międzyklubowe, przygotowania do ADCC. Mam nadzieję, że ode mnie wszyscy się pojawią i z innych klubów również zapraszam. Sparingi otwarte. Słuchaj, powiedz mi, jakie plany na dalszą karierę? Powiem szczerze, że nie wiem. Następny przystanek zawody grapplingowe ADCC. A co będzie dalej, to myślę, ochłonę, poczekam na telefon od organizacji, czy ewentualnie są zainteresowani, ja jak najbardziej. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze raz wielkie brawa dla niego. You step back.